Tiɣilt tettak-ik i tayeḍ, alma tewwḍeḍ ar tiɣilt yettwattun. Enfin, tiɣaltin akk n tmurt-nneɣ ttwattunt. Hatan wamek. Ad nettwali mebɛid akkinna, hut akkinna, hat akkinna Iferḥunen. Iɣil Iferḥunen, nezmer ad nwali même sagi Iɣil Icellaḍen, ttban-d yiwen n wedrar akkinna mebɛid, yezmer c'est le col de Chelatta. Ar zdat-agi d Iferḥunen, akka tuddar akk Micli, At Wasif. Ttban ciṭ n wedrar akka yella deg-s udfel. Wagi d-ittbanen akkagi am ukurni, cône, ccɣel n volcan d amalu uqerru. Atentan tuddar Iwaḍiyen, wigad umi neqqar les Ouaddia tribu. Donc tuddar Iwaḍiyen tesɛa, tesɛa, kksen-d seg-sent tagi umi qqaren Tagemmunt tis 10, axaṭer normalement tella tedda ar tuddar Iwaḍiyen. Umi qqaren Ouaddia tribu 9 plus 1, ça fait 10. D tagi ɣef ay d-ttnaɣen akked Wat Ɛisi. Donc, At Sedqa, lǧiha n At Sedqa. Isem-is d Iwaḍiyen akked Wat Ɛisi. Ttnaɣen ɣef taddart-agi zik i d-qqaren. Dagi anda lliɣ, isem-is Azul, taddart n Cerfa. Cerfa, tɣiwant Tizi n Tlata. Wagi yellan akka gar-aneɣ d tiɣilt daɣen, ccɣel n wedrar d amecṭuḥ n wakal. Isem-is Cqeggar. Hatan wamek Cqeggar. Tiɣaltin yettwattun. Iberdan n tmura n Leqbayel. Wagi mi iɛedda, wagi ciṭ n ubrid, sɛeddan-d le gaz de ville dagi, iruḥ-d seg Iwaḍiyen, yettawi ar Bni Dwala, At Dwala, axir ad d-nini At Ɛisi. Di lǧiha-agi i yessawen d akal, taddart n Cerfa, ar lǧiha-agi n ẓelmeḍ, taddart n Tgemmunt. Donc nesɛa dagi lbur At Beɛya, zdat-s lbur Uɣeddu, akkin d lbur, umbeɛd teddunt tiẓgi, tiẓgi At Ɛli Waɛmer, tiẓgi At Bujmaɛ, deg-nni akk truḥeḍ akkin d At Ɛebdelmumen. At Ɛebdelmumen uqbel ad tawḍeḍ tella tcacit. Tettban dagi ki mbeɛd taddart At Ɛebdelmumen meqqret mliḥ, tesɛa waḥed 8000 habitants. Akiki en face-nneɣ, akiki tura lǧiha uɣur d-uɣaleɣ, d ayen iqublen Tagemmunt. Donc, Cerfa teṣbeḥ-d lǧiha, tamnaḍt ɣer l'ouest Tgemmunt. S le nord n Tizi n Tlata. Alors, taddart n Cerfa deg-s rebɛa tuddar timeqqranin, tesɛa 7500 akik, à peu près, pardon, habitants. Donc, la deg-s At Ɛebd, wigi dagi d-yettbanen zdat-neɣ, At Meɣzel Mani Wessawen, At Waɛli Kafren, Wat Lḥaǧ Ɛli, anda yella Jeddi Ɛebdelmalek mebɛid. Akka d lǧiha-agi Wessawen, d Iɣil Imula. Iɣil Imula ṣebḥen-d deg lǧiha n tamnaḍt n l'ouest, lǧiha n l'ouest, akiki taddart n Cerfa, sud-ouest. Tizi n Tlata tettban-d mbeɛd, xas akka yella l'effet contre-jour du soleil. Di Tizi n Tlata ccɣel tessuq zik. Tizi n Tlata, donc, c'est une vallée. Teṣbeḥ-d gar wedrar n Ǧerǧer, d idurar-agi akk n Cerfa, n At Ɛisi, akked lǧiha n At Ɛebdelmumen. Wagi dagi lexlawi n tmurt-iw. Donc, c'est une partie forêt, partie forêt de mon village. Lǧiha teẓgi umadaɣ taddart-iw, anida yella waṭas uzemmur. Zik d azemmur akk d akerruc, donc c'est le chêne-liège, c'est le chêne vert, c'est des oliviers, il y a du sapin, il y a de l'orme, il y a beaucoup d'essences forestières, mais particulièrement, il est parsemé d'oliviers. Ma d lǧiha n temnaḍt i d-yeslan le sud n tmurt n taddart-iw, c'est une vallée, deg tanda vallée, donc d izuɣar. D'ailleurs, neqqar-as azaɣar, neqqar-as lbeḍḥa, donc azaɣar, deg wid xeddmen timẓin, xeddmen irden, teẓẓun tineqlin, teẓẓun les arbres fruitiers. Donc pratiquement d urti, d urtiwen, deg wid ixeddmen l'horticulture. Donc l'arboriculture, généralement des arbres fruitiers, en dehors des oliviers et d'autres essences forestières. Wagi d taddart n Cerfa, tura bac ad d-nsemmi akk ismawen ad nettwali dagi mačči d yiwen. Mi nezmer ad d-nernu akiki Tamalut, relativement amalu, lǧiha ur yettḥaz ara yiṭij, sagi ttwaliɣ Tamalut, ttwaliɣ Tamalut, ttwaliɣ Tiɣrestin, balak s taɛrabt ɣer-as ay aɣrusu Tiɣrestin, llant Tɛwinin, dagi llant Tliwa, yella dagi d Umlil n wadda, d Umlil ufella, da Tizi, tettban-d Tizi sagi, tettban-d Iɣil Buydal, ayen umi cfiɣ akk tigad-agi, mais yiwet yiwet, wigad-agi d-ittbanen akiki si lǧiha-agi.